Бур лун! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Эфирӧ ми петам радиостудиясянь, та вӧсна миянӧс позьӧ кывзыны радио пыр и видзӧдны телевизорысь. А нӧшта миянӧс позяс аддзыны Контактын «Юрган» листбок вылысь, и сэні жӧ позяс гижны миянлы юалӧмъяс. Дзик ставсӧ, мый ті эськӧ кӧсйинныд тӧдмавны миян гӧсьтлысь. Талун миян студияын гӧсьт — республикаса шылада-драмаысь театрысь артистка Ангелина Шахова, Смирнова ӧні, да, видза оланныд. Вот, и нӧшта ме кӧсъя висьтавны, мый телевизор видзӧдысьяс да радио кывзысьяс тшӧтш вермасны пырӧдчыны сёрниӧ, и экран вылын эм QR-код, кодӧс позяс сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь и бара жӧ пырӧдчыны миян сёрниӧ. Так что ми кутам тэкӧд сёрнитны, ог, получайтчы, ӧтнаным, миянӧс видзӧдӧны и кутасны ставсӧ юасьны. Так что, кыдз шуласны, будь готов. Всегда готов, да. Тэ тӧдан. Значит, медводдза юалӧм менам, Ангелина, ме тэнӧ тӧда зэв нин важӧн, ичӧтысяньыд, позьӧ шуны, да? Потому что миян коркӧ телеканалын вӧліс «Чоя-вока» уджтас. И буретш тайӧ уджтасас тэ вӧлін главнӧй геройнас. Но и сэксянь жӧ ме тӧда, мый тэ кӧсйин лоны врачӧн. Ме сэкӧн вӧлі кӧсъя, да? Да. Кӧсйин лоны врачӧн, мыйла тэ передумайтін? Врачӧн ме кӧсъя вӧлі лоны, ме весиг гимназия помалӧм бӧрын муні сиктӧ велӧдчыны 10-11-ӧд классӧ, медым бӧрынас высшее учебное заведение быттьӧкӧ поступитны. Весиг босьта аслым профиль, химия, биология, и сдайталі экзаменъяс, и ысталі документъяс. Но артмис сідз, мый кыдзкӧ ме веськалі тэ поступление вылас, случайно аддзӧма вӧлі батьӧ объявлениесӧ, мый мунӧ набор шылада-драма театрсянь, чукӧртӧны артистъясӧс Щукин нима институтӧ Москваӧ. И а мыйла бы не видлыны, да? Ме весиг вӧлі ог тӧд, кыдз сійӧ артистас велӧдчӧны, мый сійӧ сэтшӧмыс. Просто решиті видлыны, велӧді, мый вӧлі колӧ, петкӧдчи, ӧти тур, мӧд, локтісны Москваысь велӧдысьяс. И артмис сідз, мый поступиті, вӧлі колӧ шуны, либӧ тэ ӧні сетан ассьыд оригиналъястӧ, либӧ всё, тэ сэтчӧ, ну, ме поступиті, да, и колӧ вӧлі сразу сетны оригиналъяссӧ, мыйла велӧдысьясыс вӧлі мунӧны, и колӧ вӧлі нуны документъяссӧ. А медицинскӧйясысь меным ответъясыс эз на воны. И на самом деле ме эг вывті бура сдайты экзаменъяссӧ, ну, быттьӧкӧ средняя сдайті, но поступитны, возможно, бюджет вылӧ менам бы позянлуныс эз вӧв. А тані сэтшӧм возможность, и мыйлакӧ сьӧлӧмӧй меным подскажитіс, мый колӧ сетны вочакыв «да». И ме муні Москваӧ велӧдчыны. Менам ещӧ ӧти татшӧм юалӧм «Чоя-вока» йылысь нӧшта чуть-чуть. Сэки ме тӧда, мый тэ, но, категорически он кӧсйы вӧлі актёралны, да? А бӧрас сэсся вот камера водзас петкӧдчӧмыс, да, образас пырӧдчӧмыс, ичӧт кадсяыс мыйӧнкӧ отсалӧ-оз тэныд ӧні? Камера водзас петкӧдчӧмыс меным всё-таки оз жӧ кажитчы. Сы вӧсна мый, ну, кыдз сійӧ шуны, тэнад абу, вот ӧні ми тэкӧд сёрнитам, и ми абу ӧтнам, и меным тайӧ кажитчӧ, но быттьӧкӧ сідзи шуам, да? А кор куш камера сайас висьталан, меным озжык сэтшӧма сьӧлӧм вылӧ во, ой. Сэсся этот, мый нӧ ещӧ кӧсйи ме сы кузя шуны, но «Чоя-вокаас» петкӧдчӧмыс, ме вӧлі ог кӧсйы артиставнысӧ ещӧ колӧкӧ сы понда, мыйла ме вӧлі ичӧт на, и коми кыв вылын ме вӧлі ворса передачасӧ, и на самом деле ме паныдасьлі сэтшӧм сяма буллингкӧд, гашкӧ, сійӧ вӧлі ӧнісянь ме видзӧда, да, колӧкӧ, завидьтісны неуна да, сійӧн менӧ неуна сідзи мыйкӧ керыштісны, нимтылісны весиг, да. Ой-ой-ой, татшӧм, оказывается, вӧлӧма тэнад история, а ми даже эг и тӧдӧй. Но мыйлакӧ сэки вӧлі сідз, ме чайта, мый ӧні та вылӧ видзӧдласыс ёна вежсис. Тэнад. Менам-тӧ, дерт, менӧ сэки дзоля дырйи, дерт, сійӧ ёна дойдовліс. Но ӧні менам видзӧдласӧ, дерт, вежсис, и чайта, мый йӧзыс лоисны, Но коми кыв дорас, коми культура дорас мӧд ногӧнджыкӧн отношениеыс, чайта. Сэтшӧм интереснӧй тэ, сэтшӧм пласт восьтін, да, ми даже эг и тӧдӧй, думайтім, кутшӧмкӧ переходный возраст, либӧ мыйкӧ тэ капризничайтан ли мый ли, да, вӧлӧмкӧ то мый. И миян эм дзик сразу же татшӧм юалӧм, Ӧльӧш Рассыхаев. Юалӧ, сёрнитӧ пӧ оз комиӧн кагаыд? Ой, зэв бур юалӧм. И водзӧ ещӧ на. Ага. И волан-ӧ коркӧ «Шуда котыр» коми семьяяслӧн клублӧн чукӧртчӧмъяс вылӧ? Вот, ме тайӧс пыр кӧсъя, но ми вӧлім ичӧтджыкӧсь на, да, и быттьӧкӧ медводдзасӧ эг на пырӧдчы, ме пыр кӧсъя сэтчӧ пырӧдчынысӧ, окота вӧлі сёрнитнысӧ тайӧ как раз-таки коми среда йывсьыс челядьлы, да, ме артмӧ ачым ӧні уджала сэтшӧм средаын, кытӧн коми кывнас сёрнитӧны. Ме йитчӧма коми кывкӧд, да. Но, например, менам верӧсӧй всё равно роч. И гортын частӧджык роч кывйыс кылӧ. Но дерт, кӧть и ми видлам коминас сёрнитны. Коминас нылӧ кӧ гӧгӧрвоӧ, и кыдзӧ коми, кыдзӧ рочӧн верма сідзи шуыштны, потому что среда всё равно кыскӧ, садикад рочӧсь. Но зэв нимкодь, мый садикас, кытчӧ ми ӧні ветлам, ӧтик воспитательницаыс помӧсдінса и сёрнитӧ комиӧн. И меным зэв нимкодь, мый найӧс асьныс корӧны, мед ми велӧдім, например, кывбуръяс коми кыв вылын. И чайта, мый кор тадзи мунӧны паныд и, позьӧ шуны, мый приветствуйтӧны, да, тайӧс, тайӧ зэв нимкодь, дерт жӧ. Меным зэв окота, медым кагай сёрнитіс менам кывйӧн. Но тайӧ тэ сайын, да ведь? Да, чайта, да. Нӧшта на воис юалӧм: кутшӧм, кытысь Ангелина, кутшӧм семьяысь? Ме Пожӧг сиктысь, Кулӧмдін районысь, многодетнӧй семьяысь, медыджыдыс, менам ещӧ куим, кык вок да ӧти чой. Батьӧ менам фермер, мамӧ менам уджалӧ школаын старшӧй вожатӧйӧн и технологияяс велӧдӧ нӧшта на. Гӧгӧрвоана. Значит, тэ коми, шняч коми семьяысь, да? Дзик шняч коми. Гӧгӧрвоана. Зэв сэтшӧм деликатнӧй тема ли мый ли, сылӧн вуджа, мый коркӧ Контактын, листбокын вӧлі зэв пронзительнӧй тэнад пост, да? Сэні, мем кажитчӧ, тайӧ постсӧ лыддисны уна сюрс морт, и пӧшти ставныс сӧгласӧсь тэкӧд. Кутшӧм пронзительнӧй пост тэнад вӧліс, да, чуть-чуть висьталышт, но некымын кывйӧн. И мый тэ ӧні та йылысь думайтан? Пронзительнӧй пост. Тайӧ, дерт жӧ, йитчӧма миян театркӧд. Менам видзӧдласӧй эз вежсьы. Мыйкӧ вежсис ме гӧгӧр, да, миян театрлӧн олӧмын. Ме пока ог на чувствуйт, мый мыйкӧ вежсис. Дерт, колӧкӧ кутшӧмкӧ, но ме ӧні, дерт, висьтала аслам позициясянь, кыдз простӧй артист, да, ме простӧй артист, ме ог занимайт некутшӧм должностьяс, ог разбирайтчы сійӧ бюрократическӧй кутшӧмкӧ вопросъясын. Дерт, уджыс мунӧ. Кутшӧмкӧ пыр удж мунӧ, но кутшӧмкӧ результатъяс, мед кабала вылын стӧча вылӧ гижӧма, нинӧмыс абу. Дерт, тайӧ менӧ оз вермы не дойдны, сійӧ постыс вӧлі гижӧма сэки, кор войнас сцена вылас вӧлі киссьӧма штукатурка, а ми сійӧ сцена вылас вӧлі репетируйтам. Сэні пукалӧ режиссёр. Кутшӧм бур, мый артмис сідзи, мый сійӧ вӧлі войнас. Дерт, ӧні латайтыштісны неуна. Постоянно, ну, вот шуа, ме сійӧ юалӧмъясӧс, кутшӧмкӧ бюрократическӧй всякӧй документацияяс да мый да, ме ог тӧд сійӧясӧс. Ме кыдз артист шуа, мый ме локті молодӧй специалистӧн, локті эг ӧтнам, ме сійӧ постас как раз гижлі, локті эг ӧтнам, ми дзонь котыр, да, студияын велӧдчим, выль вын, столичнӧй образованиеӧн, да. Кутшӧм образование? Театральнӧй институт имени Бориса Щукина Москваын, ми нималана велӧдысьяскӧд велӧдчим, велӧдысьяслысь велӧдчим. Да, да, да. Да, сэсся, но ми локтім, да, регионӧ, эгӧ кольччы кытчӧкӧ бокӧ, ставныс шуӧны, мый миян ставныс мунӧны, а ми локтім, да. Артмис сідз, мый во уджалім, а театрным тупкысис. Ми ӧні скитайтчам ӧтарӧ-мӧдарӧ, да. Коркӧ Выльгортын репетируйтім. Коркӧ вот администрацияын, но администрацияын, позьӧ шуны, мый сценаыс абу предназначен театральнӧй постановкаяс вылӧ. Ог нин шу, мый ӧні, дерт, вообще ковиднӧй ситуацияын, дерт, ещӧ на ставыс сьӧктаммыс, да, не сӧмын миян театрын, а вообще в принципе. Вот. И тайӧ дойыс, дерт, эм, зэв окота мед, но и гӧгӧрвоа, мый проблемаыс, например, республикаыслӧн уна, не сӧмын миян театр, да. Дерт, уна вопросъясыс эмӧсь, кодъясӧс тоже колӧ решайтны, но театрлы тырис 30 во. И тайӧ юбилей, да? Да, и ме кӧсъя шуны, мый, ну, тайӧ жӧ абу ӧти лунся проблема, эз тӧры тайӧ сюр юалӧмыс, да, мый театрлыслӧн абу аслас зданиеыс. Дерт, тайӧ оз вермы не дойдны, дерт, но ми кыдзкӧ кутчысям на, вот, 21-ӧд воын, да, миян вӧлі вит премьера, несмотря ни на что. И, дерт, таын ыджыд вермӧм художественнӧй руководстволӧн, администрациялӧн, мый всё равно уджыс мунӧ, и некод миянӧс оз вермы некыдзи дзескыдны, кӧть кутшӧм бы сьӧкыд эз вӧв. Но сьӧлӧмыд тэнад висьӧ на. Висьӧ. Кыдз оз вись. Да? Республикалы 100 во, театрлы 30 во нин. Таво воыс, да, президент шуӧма национальнӧй культураяслӧн во, именно вот национальнӧй культура. А ме чайта, мый вот как раз-таки «Среда» йывсьыс, вот «Шуда котыр», да, найӧс дзоля челядьлы мыйкӧ организуйтӧны коми кыв вылын. А сідзсӧ коми кывсӧ кытӧн и кылан, например, Сыктывкарын. А театрын эм позянлун и сиктысь локтӧм йӧзлы волыны кывзыны, да, мед сьӧлӧмныс бурмас. Гӧгӧрвоана. Миян нӧшта на воис юалӧм, то есть ми видзӧд, кыдзи миянӧс тэкӧд кывзӧны. Значит, Нина Обрезкова юасьӧ, кутшӧм рольяс йылысь пӧ тэ мечтайтлін, кодыр велӧдчин зэв нималана Щука, ну, сэтшӧм Щукин нима институтын, да? Кутшӧм рольяс йылысь? Но ме зэв ыджыд аттьӧалана кывъясӧн кӧсъя шуны сійӧ кад йывсьыс, сы вӧсна мый меным мойвиис видлыны ачымӧс быд ногӧн, да, быд сяма амплуаын, позьӧ сідзи шуны. Видлавны ачымӧс, щупайтны, разнӧй торъяс ачымӧс восьтыны и лоны дасьӧн театрын уджалӧм вылӧ, да. Кутшӧм рольяс, но эмӧсь, дерт, сэтшӧм рольяс, но тані эм мытшӧдыс сыын ещӧ, мый миян театрыд коми, и литературасӧ всё-таки колӧ бӧрйыны коми литература. Но ӧні неважӧн миян петіс «Настасья Филипповна», кӧні ме ворса Аглая роль. Тайӧ рольыс оз вермы менӧ, кыдз сійӧ шуны, кӧдзыдӧн менӧ кольны, да, потому что будоражитӧ, будь здоров. Сьӧлӧм кылӧмъясыс менсьым зэв ёна восьтӧ, и, дерт, сетӧ меным кыдз актрисалы позянлун петкӧдчыны нӧшта на выль боксянь. Раз уж заводитім образъяс йылысь сёрнитны, да, и рольяс йылысь, кыдзи тэ пыран, сідзи шуам, образас? Мый тэныд отсалӧ? Но сідзсӧ быд роль дорӧ кыдз матыстчан. Тэ, ну, заводитчан читкаяс режиссёркӧд, да, вӧляникысь ӧтпырысь лыддянныд. Сэсся тэ аслыд выписывайтан кутшӧмкӧ характеристика. Ми институтын на заводитлім дневник роли быттьӧкӧ сэтшӧм нуӧдны. Кор тэ он просто кабала вылӧ гиж, да, рольтӧ печатайтӧмӧн. А кор переписывайтан ассьыд рольтӧ, а мӧдарас, грубӧя кӧ шуны, внутренний монологтӧ, мый тэкӧд пытшкӧсад сэк костыд происходит. Ручкаӧн, да? Ручкаӧн, дерт, киӧн, да. Гижан, мый тэкӧд пытшкӧсад, ну, тэнад геройыдкӧд пытшкӧсад происходит. Мыйла сійӧ тадзи шуис, мый тэнад, ну, отношениеыс тэнад, да. Тайӧ дневниксӧ тэ век нуӧдан, быд роль? Ёна ыджыд, ну, гырысьджык рольяслы, да, кутшӧмкӧ дзик ёна ичӧтиклы, дерт, колӧкӧ, татшӧм торйыс оз и ков. Но нӧшта ме кӧсйи шуны, мый менам институтсянь, вот менам аслам кӧ висьтавны, да, эм сэтшӧмыс, мый менам быд рольлӧн мыйлакӧ аслас дук. Да. Быд спектакльлӧн, да. И вот сійӧ дукъясыс зэв ёна, мыйкӧ керӧны. Отсалӧны тэныд, да? Да, найӧс, кыдз сійӧ, перемещайтӧны тэнӧ разнӧй. Да. Но и кутшӧм дукъяс Аглаялӧн? Аглаялӧн, но абу именно геройняяслӧн, да, а вот именно спектакльыслӧн вообще в целом. Кутшӧм тайӧ Достоевскийыслӧн? Но вот менам сэтшӧм восьтӧм ӧні лоис, мый это дука свечаясыд эмӧсь, палочкаясыд. Шафран. Мыйлакӧ менам сэтшӧм дуккӧд ассоциируйтчӧ. Например, «Горш тулыс», кӧні менам, ну, ыджыд жӧ роль, да, менам сійӧ ассоциируйтчӧ турункӧд, турун кӧркӧд, да, вот сэтшӧм, сы вӧсна мый сэтӧні сеновалыс миян эм, сценаыс, и ставыс, и вот сійӧ дукыс и кутшӧмкӧ тулыс заводитчан йи кывтӧм водзся дук. Ну, ог ме куж сійӧс, наверно, кывнас шунысӧ, да, но вот быд спектакльлӧн эм аслас. И тайӧ тэныд отсалӧ, да? И да, сэтӧні сразу быттьӧкӧ, кыдзи тай олӧмын сідз жӧ овлӧ, да, ми вермам кутшӧмкӧ дук кывны и казьтылам, кыдзи шуӧны тай, перемещаться во времени, да? Да, да, вот чайта, мый сэтшӧм выныс дукъяслӧн эм. Зэв интереснӧ, Ангелина, но миянлы колӧ коставлыны, ми ветлам реклама вылӧ, а сэсся бара на кутам сёрнитны Ангелина Смирнова-Шаховакӧд. Со реклама миян помасис, и ми водзӧ нуӧдам веськыд эфир. Миян талун студияын гӧсть Ангелина Шахова-Смирнова, шылада-драма театрысь актриса, да? Реклама вылӧ мунтӧдз ми сёрнитімӧй, кыдзи тэ вот, кыдзи тэныд отсалӧны, да, образас пырӧдчыны. Но пытшкӧсса кутшӧмкӧ сьӧлӧмкылӧмъяс, да. И вот рекламаын миян висьталісны пандемия йылысь, да, дерт жӧ, ӧні миян сійӧ зэв актуальнӧй. Бара заводитчис сэтшӧм кад, кодыр театръяс, кинояс тупкисны. Мый ті ӧні кутанныд вӧчны тайӧ каднас? Мый кутам вӧчны? Но кутшӧмкӧ удж вуджӧ онлайнӧ, ми неважӧн ӧні снимайтам. Миян вӧлі открытие выставки, миян жӧ дзик как раз юбилейнӧй мероприятиеяс должнӧсь вӧлі, да, заводитчыны. И артмис сідз, мый бара на тупкӧм сулияын пукалам, да. И неыджыд кутшӧмкӧ кусочекъяс, коді должен вӧлі лоны открытие фестиваля, выставка вылас, да. Ми снимайтім, чайта, мый регыд театрлӧн листбок вылысь позяс сійӧс аддзыны. Но дерт, театрлы сьӧкыд вуджны, да, онлайн уджӧ. Сы вӧсна мый уджавны зрительтӧг театрын, чайтсьӧ, кутшӧмкӧ сэтшӧм, вот ме началас висьтала, мыйла ме ог радейт, например, да, камераяс водзын. Потому что театрас эм зритель, а зрительыслӧн эм артистъяс, да, и происходит сійӧ энергообменыс. Кино тай снимайтісны, да, и петкӧдлӧны быд раз ӧти сійӧ жӧ, тэ тӧдан быд оценка, да, а театрыд ӧд сійӧ нин торъялӧ, мый быд спектакльыс сійӧ выль. Сы вӧсна мый кодкӧ залас мӧд ногӧнджык кывзӧ, кодкӧ асьсӧ сцена вылын талун мӧд ногӧнджык кылӧ, да, и быд спектакль сійӧ дзик выль петас. Но ті, допустим, сцена вылын ворсысьяс, кыланныд сійӧс, кыдзи тіян дорӧ относитчӧ зрительыс? Дерт. А лёка кӧ? Овлӧ сэтшӧмыс, мый кутшӧмкӧ негатив мунӧ? Но ме ог шу, мый негатив, но кутшӧмкӧ кашляйтӧмъяс кӧ мый да заводитчӧны, да, тэ гӧгӧрвоан, мый неуна сценаас, ну, кыдз просела, пуксис. И гӧгӧрвоан, мый тэныд колӧ садьмыны, да. Да, да, да. И мунны водзӧ, и, ну, дерт, сійӧ тадзи скачокъясӧн вермӧ лоны, и сійӧ, шуам, мый быд раз дзик разнӧй, да? Вот ме неважӧн лыддьылі зэв известнӧй сэтшӧм актриса, наверно, тэ тӧдан, Николь Кидман, вӧлі аслас постын ли кытӧн ли гижӧма, вот, ворсӧма сериалын, «Отыграть назад» тай шусьӧ. И сійӧ роль бӧрсьыс сійӧ зэв дыр висьӧма. Потому что зэв трагичнӧй, драматичнӧй сэтшӧм рольыс, сійӧ до такой степени сэтчӧ пырӧдчылӧма, и петнысӧ оз вермы, и висьӧма, висьӧма, висьӧма. Ме ог шу висьӧм йылысь, но овлӧ сідзи, мый тэнӧ рольыс оз лэдз. Гортад локтан, тэ сэтшӧм жӧ, ну, или кутшӧм тэнад вот эм-ӧ татшӧм история? Но вот миянӧс пыр велӧдісны, мый колӧ кужны скидывайтны, да, петан и кыдз халат врач пӧрччӧ, да? Сідз тэ и ассьыд рольтӧ пӧрччыны колин. Сы вӧсна мый нинӧм бурыс оз ло, босьтан кӧ сійӧс аскӧд. Но, дерт, быд рольӧ, кор ми пырӧдчам, миян инструментыс мый эм, тайӧ ме ачым, да? И дерт, ме вӧрзьӧда ассьым сьӧлӧмкылӧмъяс, расшатывайта ассьым нервнӧй системаӧс. И дерт, тайӧ следтӧг оз вермы кольны. И дерт, овлӧны, мый кутшӧмкӧ, ну, быд мортын, да, шуӧны, эм разнӧй торъяс, ставыс эм быд мортын. Но мыйкӧ ёнджыка развитӧй, мыйкӧ дзебӧмаджык. И, например, кутшӧмкӧ роль, коді тэысь ылынджык, да, тэ восьтан кутшӧмкӧ сэтшӧм качествояс, кодъясӧс тэ олӧмас он петкӧдлы, а сійӧ качествояссӧ тэ восьтан, а восьтан ас пытшкӧссьыд. И артмӧ, мый тэнад сійӧ качествоясыд ӧні ещӧ и олӧмас эмӧсь, и уже тэныд должен бӧрйыны, да, мый кольны, мый. Миян нӧшта на эм юалӧм, Ульяна Модянова юасьӧ: сиктын пӧ тэ чувствуйтан асьтӧ кодзулӧн али он, и босьтӧны оз тэнсьыд автографъяс? Дерт, кодзулӧн ог чувствуйт ме дзик, ну, кыдз звёзднӧй болезньтӧ кыдзи шулӧны, да, менам сійӧ прӧйдитӧма ёна ичӧт кад дырйи, наверное. Чоя вока дырйи? Нет, водзджык. Чоя вокад менам сійӧ уже сійӧ зэв важнӧй этап менам олӧмын, да, но паныдасьлі сьӧкыдлункӧд сійӧ этапас. Да. А кодзулӧн ачымӧс ог, вот звёзднӧй болезнь йывсьыс мен дзоньнас лбом расшиблась, кор ме локті как раз-таки гимназияӧ, да, и аддзи, мыйта уна талантливӧй йӧзыс, да. Ме абу ӧтнам татшӧм кодзув. Ага. И дерт, сэки, ну, всё, тайӧ висьӧмыс менам колис, сиктӧ воа, дерт, ме радпырысь пырӧдча, менӧ кӧ корӧны кытчӧкӧ, ме радпырысь пырӧдча, ог нырӧс лэптав. Но оз ёна частӧ корлыны, гашкӧ, чайтӧны, мый кута нырӧс лэптавны, но тӧда, мый абу сідз. Зэв бур ӧні тэнӧ кылісны. Ме аддзылі бара жӧ Контактын листбок вылад, мый тэ нуӧдан дикция серти марафонъяс. Висьтал, пожалуйста, коді татчӧ пырӧдчӧ и кыдзи тэ найӧс нуӧдан? Сэтшӧм онлайн-марафонсӧ ме нуӧдлі ӧтикысь, збыль, менам 30 гӧгӧр морт вӧлі, дзик разнӧй мыйкӧясысь, да, ёнджыкасӧ менам тӧдсаяс вӧліны и тӧдтӧмъяс, кодъяс окотитісны пырӧдчыны, тӧдмалісны менам общӧй тӧдсаяс пыр, да. А сійӧ марафон вылас ме тӧдмӧді йӧзсӧ, ну, эг тӧдмӧд, а кыдз сійӧ, просто быд лун вӧлі сета упражнениеяс, и наяслӧн вӧлі позянлун вообще, во-первых, тӧдмавны, мый тайӧ сэтшӧмыс, да, и видлыны, аддзыны, гашкӧ, кутшӧмкӧ ассьыс пробелъяс, кутшӧмкӧ звукъяс некор, например, эз казявлыны, а артмыны лёкджыка. И быд звук вылӧ ме вӧлі содтӧд, ну, сета правильнӧй расположение сійӧ звукыслысь, да, и кывпесанъяс, да, кутшӧмкӧ сэтшӧм кывсочетаниеяс, медым сійӧ звукъяс вылас уджалыштны. Кутшӧм профессияяс тайӧ? Но кутшӧм профессияяс? Збыль, мый дзик разнӧй. Менам вӧліны и велӧдысьяс, да, и вӧліны кутшӧмкӧ консультантъяс, вӧліны простӧй мамочкаяс, да, кодъяс пукалӧны гортас декретын, например, студентъяс, йӧз, менам эм ӧні ныв, кодкӧд ми занимайтчам, да, сійӧ, например, фотограф, и сылы колӧ кужны бура ассьыс мӧвпсӧ висьтавны, да, и ме сылы сыын отсала. Отсалан, да? Но тогда, гашкӧ, тэнад кутшӧмкӧ эм экспресс-упражнениеяс, да, медым, допустим, мукӧддырйиыс тадзи мунан-мунан, тэныд текст сетӧны, тэ давай лыддьы. Но ми жӧ тэкӧд тӧдам, и тэ, наверное, тоже, да. Если кӧ тэнад вомыд, таті ставыс абу готов лыддьыны текстсӧ, то тэ лыддян сідзи, мый нинӧм оз гӧгӧрвоны, да? Кыдзи лыддьыны сідзи, мед ставныс, ставсӧ гӧгӧрвоисны, мый тэныд колӧ. Но дерт, эм дикция кындзи, да, эм уна мукӧдтор, мый колӧ сёрнитны. Да, да, да. Но дикция кузя кӧ шуны, медся сэтшӧм экспрессыс позьӧ босьтны простӧй шампанскӧй пробка. Ага. Сюйны сійӧс вомад, кутны пиннад. Да, да, да. И сійӧ текстсӧ, коді тэнад эм, да, лыддьыны сійӧс пробканас, да? Пробканас. Дерт, лоӧ оз гӧгӧрвоана, но колӧ пытайтчыны именно, мед вӧлі гӧгӧрвоана, да. Максимально, насколько это эм позянлуныс. Сэсся пробкасӧ кор тэ перъян и заводитан лыддьыны, тэнад текстыс дзик нин мӧд ногӧн кутас лэбны. Прям лэбны кутас, да? Но тэныд лоӧ кокньыджык намного. Но сійӧ то же самое, кыдз, да, нагрузкасӧ тэ содтін, а сэсся убӧритін. И дерт, лоӧ кокньыджык. Может, кутшӧмкӧ вот тэнад любимӧй кывпесан эм? Коді тэныд вот петны, Кывпесан. Да. Ме, кстати, та йылысь думайті, талун кор вӧлі муна, вот рочӧн шуӧны скороговоркаяс, да? Да, да, да. И артмӧ сэтшӧм ощущение возникает, мый быттьӧкӧ ӧдйӧ колӧ сійӧс сёрнитны. Да. А коминас, скороговорка, да? А коминас сэтшӧм бура сійӧс переводитӧма, мый кывпесан. Да. Сы вӧсна мый сыын и сутьыс, да, мый колӧ кывтӧ песны, оз ӧдйӧ висьтавны, да, а вӧляникысь, наоборот, чем чётче, сійӧн бурджык, да, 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 чёткӧйджык. И думайті, мися, но всё-таки коми передача, комиӧн колӧ. И медводдза меным юрӧ воис тайӧ: дзоля дзодзӧг дзайгӧ нидзув, дзикӧдз мудзис дзодзӧг мам. Медводдза, мый комиыс, да, меным юрӧ пырис, тайӧ вӧлі сійӧ. Коми кывйыс жӧ рочьяслӧн зэв сьӧкыд, сы вӧсна мый эмӧсь дз звукъяс, да, дз. Вот. Выльысь, но, конечно, висьтал. Дзоля дзодзӧг. Дзоля дзодзӧг. Дзайгӧ нидзув. Дзайгӧ нидзув. Дзикӧдз мудзис. Дзикӧдз мудзис. Дзодзӧг мам. Дзодзӧг мам. Да. Лӧсьыд висьталі? Лӧсьыд, зэв. Но. Но ладно. Кутам вӧдитчыны, да? Нӧшта, ме тӧда, мый тэнад эм зэв интереснӧй хоббияс. Театральнӧй мастерство, ог сідзи сёрнит. Тӧда, мый гимназияын велӧдчин аккордеонын ворсны, да? Кыдзкӧ вот тайӧ ӧні тэнад хобби или отсалӧ ӧні тэныд тайӧ тэнад уджын? Ме ог шу, мый хобби, сы вӧсна мый ме тайӧн быттьӧкӧ аслам кӧсйӧм серти ёнасӧ ог занимайтчы, да? Да, да, да. Но тайӧ менам кужӧм. И сы вӧсна мый кор кодкӧ, ну, спектакльын, да, колӧ ворсны либӧ нӧшта мыйкӧ, дерт, ме верма тайӧ ассьым кужӧмсӧ пырӧдны, и тайӧ меным зэв ёна отсалӧ. Кутшӧм спектакльын петкӧдчин, мый вот, ме ещӧ и аккордеонӧн. Тайӧ миян «Шуйгун» спектакльын, сэтӧні ми быдӧн, быд артист, да, ми ворсам, огӧ быдӧн, а вот коді именно миян бандасӧ ворсӧ, да, ворсам быдӧн инструментъяс вылын, и вот сэні ме петкӧдчи как раз-таки аккордеонӧн. А музыкальнӧй образованиеыс тэныд отсалӧ оз вообще уджад? Миян уджын, да, сы вӧсна мый миян театрыд шылада драма театр, то есть шылада, да, медводз жӧ. И дерт, миян эм уна концертъяс, дерт, бара жӧ тайӧ, мый миян ӧні абу асланым здание, да, ыджыд спектакльяс, кыдз ме висьталі, лэдзны зэв сьӧкыд, да, сы вӧсна мый репетируйтчынысӧ местаыс, дерт, абу. И 21-ӧд воын миян вот вит премьерасьыс куимыс вӧлі всё-таки музыкальнӧй. Но музыкальнӧй кытӧнкӧ вперемешку, дерт, театральнӧй мыйкӧясӧн, кусочекъясӧн тшӧтш жӧ. Вот. Но, дерт, музыкальнӧй образованиеыс тэныд отсалӧ, да? Бокӧ оз коль. Но и зэв бур. А миян бара на эм юалӧм. Тэнӧ вот тыдалӧ и ВКонтакте лист бокын тоже видзӧдлӧмаӧсь, пырӧдчылӧмыд перепись населения, да, гижӧдчӧмӧ. Мыйла пӧ пырӧдчылін тайӧ, и мый тэныд тайӧ сетіс? Та йылысь ме тоже аслам лист бок вылын гижыштлі, да. Опытыс сы вӧсна мый збыль интереснӧй. Ӧнія кадӧ артмис сідзи, мый зэв сьӧкыд вӧлӧмкӧ нӧшта тайӧ уджыс. Ог тӧд, кыдзи, может, пыр татшӧм социальнӧй уджыс сэтшӧм сьӧкыд, кор йӧзкӧд уджалан, сы вӧсна мый йӧзыд паныдасьлӧны дзик разнӧйӧсь, да, уна и негативыс вӧлі, кор йӧзыс просто син водзад, ныр водзад тупкӧны ӧдзӧссӧ, оз кӧсйыны вочавидзны кутшӧмкӧ юалӧмъяс вылӧ. Но уна вӧлі и бурыс, и бурыс, дерт жӧ, вӧлі унджык. А торъя нин нимкодь, например, пыран, ну, перепись населениеыс мый вылӧ вӧчӧ, да, тӧдмалны йӧзыслысь национальность, кымын йӧз миян олӧ, ну, и сідз водзӧ, да, окота пыдӧсӧ висьтавны. И, дерт, ӧтик юалӧмъяс пиысь сійӧ национальность. Кор вӧлі юасян, и висьталӧны, мый коми, а ме сідзи вочавидза: о, зэв бур, ме тшӧтш коми. И сэтшӧм нимкодь, и вдруг сэтшӧм шоныд вӧлі лоӧ. Да? Да, зэв нимкодь. Йӧзыс зэв уна пӧлӧсӧсь. И наблюдайтін нин, кутшӧмӧсь найӧ? Да, дерт, пӧрысьджык йӧзыд, да, дырджык окотитӧны, нӧшта на бы ещӧ 40 юалӧм вылӧ вочавидзисны. Кодъяскӧ полӧмӧн. Кыдз актрисалы, дерт, уна наблюдение, сы вӧсна мый порог вылсяньыс кор восьтӧны, да, тэнӧ с ног до головы сідзи видзӧдласны, и тэ уже гӧгӧрвоан нин, кыдзи, кутшӧмджык ключикъяс тэныд включитны, медым сёрнитчыны сійӧ мортыскӧд. Менам сэтшӧм интереснӧй быттьӧкӧ воссис тема, а меным колӧ нин помавны передача. Зэв ыджыд аттьӧ, мый волін талун студияӧ, и ми нӧшта висьталам, мый веськыд эфирын вӧлі шылада драма театрысь актриса Ангелина Смирнова-Шахова, а аски миян студияӧ волас гӧсьт Нина Александровна Овчинникова, республикаса медшӧр эпидемиолог, и сылы позяс сетны медся майшӧдлана юалӧмъяс, а татшӧмыс, ми думысь, пандемия кадӧ зэв уна. Тайӧ вӧлі «Ми тані олам» уджтас, студияын вӧлі Елена Хозяинова. Быд бурсӧ.